Hello aro pochor laga salam Nagaland ke. Ami Imlisen Laimchin aro sob manu ke swagat kuri ase Nagaland TV te. Etia khobor headlines te janai dibo. Niki led NSCN-K aro India sorkar majote ceasefire sign kuribole ase Tuesday nohoile bi Wednesday din te. Niki led NSCN-K manu khan Delhi te ulabo aji aro tate Home Ministry officials khan ke log kuri kena ceasefire agreement to sign kuribo. Tuensang laga janta pra Superintendent of Police Amit Nigam pra tai laga takat bishi bia pra chula opor awaz uthai kena SP ke tai laga post pra hatai dibole mangishe. SP to Tuensang chari kena polai jaishe koi kena jani paishe. Guwahati te 2-day workshop ekta Regional Cyber Crime Coordination Center te atta North Eastern States khan mili kena North Eastern States, Central Agencies aro police khan cyber crime laga threat to sabo koishe. Center pra Saturday din New Delhi te panchta Karbi Anglong laga armed groups People's Democratic Council, Karbi Longri, PDCK, Karbi Longri NC, Hills Liberation Front, KLNLF, Karbi People's Liberation Tiger, KPLT, Kuki Liberation Front, KLF, aro United People's Liberation Army, UPLA khan logote peace accord sign kuria janaishe. Etia khobor details te pra janai dibo. Niki led NSCN-K to pura tayar ase India sorkar logot ceasefire sign kuribole Tuesday nohoile Wednesday din. Jankari pa hisab te Niki led NSCN-K manu khan Delhi te ulabo Monday din aro tate Home Ministry officials khan ke log kuri kena ceasefire agreement to sign kuribo. Niki Sumi pra December 23, 2020 India sorkar logot ceasefire rakhibole faisla kurishe. Niki koishe tai laga faction to bishi sal karone mehnat kuri ahishe Naga issue nimite samadhan anibole. India sorkar bi ami khan Naga jati laga shanti karone age aha to swikar kuribo lage. General Niki aro bi koishe kisim kisim factions khan eki logot ahi kena kotha nokurile aro janta khan representatives khan pra witness dibo naparile dialogue rakha to eku kam nai. Niki koishe groups khan majote alag alag bhabna thakibo. Hoile bi NSCN-IM, WCNNPGs, NSCN-K khan eki logot nahaboile eku rasta naulabo. Petrol aro diesel laga dam olop pra namishe koi kena jani paishe. Ekta liter te 15 paise nishina Pradesh pra oil marketing companies chula khan pra Sunday te namishe aro 3 din piche te bi petrol aro diesel dam giri thakile to eku changes pa nai. Price revision piche te Dimapur te petrol laga dam to 100.36 rupees pra 99.72 rupees te namishe. Aro diesel laga dam to 91 pra 92 rupees te thaki kena 90.72 rupees per liter huishe. Fuel laga dam to tax aro freight dam opor te aro sob Pradesh te alag alag ase. Ami khan laga reporter Kumridong Nungti pra jankari ani kena ase. Petrol aro diesel laga dam toh slightly nami na ami khan dikhibo parishe. Toh Dimapur town te bi etia petrol aro diesel laga dam toh kiman hoishe, etu ami khan sob manu jani lobo. Etu petrol laga dam toh kiman thakishe aro kiman tak nami na ase? Poila toh 100.36 thakishe, etia toh 99.72 paisa hoise na. Toh total nama toh 64 paisa namise ek mahina te na. Aru diesel laga dam toh poila 91, highestly dam toh 91, 92 paisa thakise. Etia toh apni 90.72 hoise. Totally 1.27 paisa toh nami, 1 rupees 27 paisa namise etu mahina te. Ami khan sob manu hunibo parise, petrol laga dam toh etia toh hoile toh 99.72 huina ase, aro diesel laga dam toh hoile toh 90.72 etu tak nami na ase, koina etu ami khan sob manu janise. Moi ase Kumrito Nungti with camera person Suchan. Tuensang town te janta khan Superintendent of Police Amit Shah Amit Nigam pra tai laga takat bishi bia pra chula opor khilaf janaise aro awaz uthai kena mang kurise tai ke SP laga post pra hatai dibole. Etu piche te Sunday pochor SP to Tuensang town chari kena pulai jaise koi kena jani paise. Khobor pa hisab tai laga official transfer naha age te DIG Range Mokokchung ke civil society organizations ke etu jhamela opor khota kuribole dise. Tai koise Nigam Sunday pochor 6 baji adha te Tuensang charise aro Mokokchung ponchise. DIG koise tai itia tak Tuensang te ase aro joldi jabole ulabo. Confederation of Chang Students Union, CCSU pra Nigam opor ilzam lagai kena koise tai pra constable ekta ke physically assault kurise aro tribal identity bi chulaise. Etu hi nohoi kena ulta victim ke damage kura laga repair kuribole dise aro alag bishi ilzam SP opor lagai di kena ase. Dimapur laga Rotary Center te Rotary Club pra Teachers Day manise Sunday te. Rotary Club pra panchta mota teachers ke felicitate kurise aro choita maiki teachers ke Inner Wheel Club koi kena Women's Wing pra felicitate kurise. Report hisab te program host kuria khan pra sorkar teachers ke bishi ula mon dia to facilitate kuria to koi kena jani paise. Yeah, today Rotary Club and Inner Wheel Club felicitated five male teachers and six female teachers. Rotary Club felicitated five teachers, five male teachers, out of which four were government school teachers and one was from private school. And Inner Wheel Club felicitated six female teachers. And the selection process, the criteria, our project chairman Vijay Sharma will explain. Well, we have a very predefined criteria as far as goes for regarding the selection of the teachers. Otherwise, due to pandemic, we couldn't follow the criteria. Otherwise, the criteria is that we usually go bring the sheet to the students, they mark it up, then the head teacher marks it up, and then we calculate an average of that, and on that basis of that which we select. But this year being pandemic year, students not returning to school, so we requested those individual schools to give names of top teachers, and that's how we have collected. And our concentration mainly is to recognize teachers from government school, because they, despite all the lack of infrastructure and all, they are the ones who really struggle more. And we have also felicitated some of the private teachers also, but definitely this is the criteria. And hopefully next year, with the pandemic being over, we get back to the way of selection. And as your motto says, serve to change lives. I believe as a teacher also, each and every teacher also does the same thing. We serve to change lives. And at this present situation, if we say, like, what it means to be a teacher, I feel teacher is a person with many characters inside them. We need to be an entertainer, we need to be a storyteller, we need to be a dancer and singer also, especially during our Children's Day to entertain our children. Of course, we need to be good interact so that our students don't sleep in the class. And of course, the most important part of being a teacher is we have to be responsible, because in our hand, the life of a child, it depends on it. So on this very beautiful and you can say this is my first occasion in my last 15 years of teaching service. This is the first occasion like I am standing here, and honestly, every year I used to feel like kabhi to mujhe milega. And I think this is the time that I got. I'd like to thank my director, ma'am and sir from Maple Tree School, who used to encourage a lot, and they always push me that Sudipto, do whatever you like, follow your passion and follow what you want. And that also motivates me to help my students to do what they like and excel in their studies, in what they are doing. So today, this particular gift of love also I would like to dedicate to my teachers who taught me and made me who I am today, and also everyone who believes on me. So thank you so much. Thank you, Rotary Club of Dimapur. Thank you, everyone. Sunday te Nagaland pra 54 notun COVID-19 positive cases dhurishe, aro eku manu mura laga khobor thakia nai koi kena jani paishe. 54 cases te pra Mon pra 15, Kohima 13, Dimapur 11, Phek pra choita, Mokokchung pra panchta, tinta Wokha pra, aro Zunheboto pra ekta. Etia homoi te Pradesh te total case load ase 30,356. Dimapur Police pra juakali ekta drug peddler ke giriftar kuri loishe. Galatkar laga naam ase Mrs Adaho Mao. Khobor pa hisab te tai illegal drugs khan transport kuri thakishe. Itu drug to heroin nishina suspect kuri ase koi kena jani paishe. Ekta case East Police Station Dimapur te lagai di kena ase koi kena janai di ase. Invest India pra tai khan laga page te tweet kurishe. Nagaland to New India apiculture industry te USD 100 million hotai sal honey production te dibole pari ase koishe. Itu tweet dikhi kena Minister Temjen Imna Along, President BJP Party Nagaland pra tai laga official page te retweet kuri kena Nagaland to honey farmers itia bana laga phase te ase. New India apiculture industry uncha punchibole koi kena janaishe. Saturday din te Advisor of Sericulture, Excise and Minority Affairs, Zhaleo Rio pra notun constructed multi-facility center Sadbhav Mandap inaugurate kurishe. Itu notun multi-facility center to sponsor kurishe Department Minority Affairs, Government of India pra. Inauguration ceremony te kotha koa vakt te Zhaleo Rio pra koishe ki Naga khan to minority ase, kile mane Christianity to national level te minority ase. Tai pra aro koishe minority community blocks to under process te ase. Aro Niuland subdivision to ekla recognized block state te ase koishe. Zhaleo pra tai mon khushi pa janai dishe, itu kam aro manu khan jun jun itu kam te hat dishe. Asako Chase, Nagaland laga 29 sal chokra, J.R.R. Tolkien's novel Hobbit ke khushi pa kena tai nijor pra ekta Hobbit ghor banaishe. Itu holiday ghor to Khonoma Bosti laga jungle te ase. Aro etia itu khobor internet te bishi phelai kena ase. Chase to teacher ase Dimapur, Nagaland pra. Hobbit ghor bana to 2 moina lagishe, hoilebi din tin te 5 foot khundi bole parishe. Ghor to 10 into 14 foot te khara ase, aro darwaja to round shape te banai kena ase. Khirki bi bishi anokha pra banaishe. Chase laga ama pra phul, sabji bagan lagai kena aro bi sundor banai dishe. Itu Hobbit ghor to Indo-Myanmar border phale ase, aro sat jun bohibo pare laga ghor ase. Aro Chase pra koa to tai chair aro badminton court te bi hall banabole ase koi kena janai dishe. Niti Aayog laga data hisab te Nagaland Pradesh te poverty, health aro affordable energy te bishi biya pra perform kurishe, pura North East region te pra. Niti Aayog laga Sustainable Development Goals laga index edition laga hisab te Nagaland laga 12 district to performer laga jaga te rakhi ase. Satta Pradesh laga district to itu charta category te rakhi kena ase. Aspirant to 0 para 49, performer to 50 para 64, front runner to 65 para 99, aro achiever to 100. Nagaland Pradesh to choita goal te biya pra perform kurishe. Tate no poverty, good health, well-being, clean and affordable energy, sustainable cities and community and industry, innovation aro infrastructure te ase koise. Report hisab te Pradesh to mixed performance te ase, reducing inequalities, quality education, climate action and peace and justice, hoilebi Nagaland pra no hunger SDG te bhal pra kurishe koise. Nagaland Pradesh to insurgency problem te hi thake. Itu nimite biya government to ulaishe aro itu biya government thaka nimite development to itya bi nai koi kena jani paishe. Sivasagar Deputy Commissioner Meghaniti Dahal pra Assam Nagaland border Nazira Subdivision District te thaka visit kurishe. Tai pra hukum di kena koishe, PWD Road Department laga modot loi kena Upper Namsai Chengdara rasta biya hoi kena thaka to joldi banabi lobi koi kena janai dishe. Dahal pra Sabyasachi Kashyap, Additional Deputy Commissioner aro Nazira Subdivision laga in charge ke kadam loi kena local rural rasta to government scheme laga under te anibi aro paver blocks pra banabi koishe. Local manu kon logote mati laga pata nai, tai khan ke bi pata dibi koishe. Aro border police outpost bi joldi banai lobi koishe. Commissioner itu visitation jao homoi koishe, Geleki Kamalabari Children's Park bi bhal kadam loi kena itu park laga sundur to aro bi bhal kuri dibi koi kena. Guwahati te 2 din workshop Regional Cyber Crime Coordination Center te atta North Eastern Pradesh khan mili kena thakishe. North Eastern states, central agencies aro police khan bhal pra mili kena cyber crime laga threat to sabo koishe. Meeting te shamil thakishe 24 senior police officers, atta North Eastern states pra aro tinta senior officers Union Home Ministry pra aro itu workshop te Assam laga Director General of Police Bhaskar Jyoti Mahanata para importance of cyber policing aro desh te cyber space secure kuribo nimite kotha koishe. Itu 2 din meeting te North Eastern states kuntu sobse bhal practice khan bhal wala hobo cyber crime investigation, gathering and preserving of digital evidence laga opor kotha koishe. Senior officials, Reserve Bank of India, Telecommunication Department, telecom service providers, payment gateways khan sob pra bhal pra coordinate kuri kena law enforcement agencies aro regulatory bodies pra effective cyber crime investigation lobole nimite koishe. Center pra Saturday din New Delhi te Rasa Karbi Anglong laga Armed Forces People's Democratic Council, Karbi Longri PDCK, Karbi Longri NC Hills Liberation Front, KLNLF, Karbi People's Liberation Tiger, KPLT, Kuki Liberation Front, KLF, aro United People's Liberation Army, UPLA khan logote peace accord sign kura janaise. Union Home Minister Amit Shah, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC, Chief Executive Member Tuliram Ronghang aro pangsta outfits laga top leaders khan jua sal surrender kurishe, itu khan sob shamil thaki kena agreement sign kurishe koi kena jani paishe. Amit Shah pra meeting te koa to accord pra Karbi Anglong te shanti aro bhal kam anibo. Shah pra koishe, Narendra Modi Prime Minister 2014 te hua piche te tai North East karone shanti aro vikas anibole kam kurishe. Itu karone Karbi te bi shanti wapas aha dikhi ase koishe. Assam Chief Minister pra bi janaishe, tai khan Karbi kotha barabole laga manga kura te sai dibo. Sharma pra koishe, itu meeting to ekta bhal khatam ase, kile koile pangsta insurgency khan Karbi Anglong laga mili kena development karne kam kuribole ase. Sonipat, Haryana te JEE Mains laga scam janai dia to Congress Party leader Rahul Gandhi pra Twitter te JEE Main to breach hoise koi kena janaise. students khan itu engineering entrance exam karne mon di kena puri thake. Itu karne desh to thik pra exam ekta manibole lage koishe. Tai pra tweet te janaishe, government to kisa lugabole bhal ase koishe. CBI pra Affinity Education aro tai laga directors students khan ke exam center hosa pra kam nokore ekta te exam likha opor te durishe. Shiv Sena Parliament Sanjay Raut tai laga hapta column Rokto Samana Mouthpiece te koishe Narendra Modi Swarkar Center ke bishi dhanyabad dibo lage. India laga first Prime Minister Jawaharlal Nehru ke monetize assets bana nimite. Column pra Bharatiya Janata Party ideological found Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS, aro Jan Sangh ke criticize kuri kena koishe, tai khan Quit India Movement ke eku role bhal pra chola bole para nai. Hoilebi Nehru to forefront te thaki kena sal sal jail te thakishe, desh ke freedom dibo nimite. 75th Independence jana manya kena Indian Council of Historical Research, ICHR pra Azadi Ke Amrit Mahotsav laga poster te Mahatma Gandhi, Subhash Chandra Bose, Doctor Baba Saheb Ambedkar, Sardar Patel, Bhagat Singh, Rajendra Prasad, Pandit Madan Mohan Malviya aro Veer Savarkar laga photo ase. Hoilebi Nehru aro Maulana Abdul Kalam Azad laga photo ke hatai dia nimite itu kotha to ulaishe. Nipah virus laga kena 12 sal laga bacha joakali phochor 5 baji private hospital te ilaj loa samay te muri jaise koi kena Kerala Kozhikode district te janai di ase. Chokra laga ghor manu ke bi quarantine te rakhi kena ase. Kile koile tai khan pra bacha namura age te dekbhal kuri thakishe. Pune National Institute of Virology pra khoj kura homoi te koise, bacha to Nipah virus pra murishe koise. 2018 Southern Pradesh te itu bimar ula nimite bishi manu laga mot huishe. Itu karone ekta meeting loishe jua kali laga rati te. Health Minister Veena George Kozhikode karne ulaishe itu chuli thaka bimar karone jankari lobole. Nipah virus bimar pra Pradesh te chinta phelai ase koi kena jani paishe. To yate pochar laga khobor samat kuri ase. Notun updates nimite sai thakibi Nagaland TV.